اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan Kiai Haji Ali Mudassir, Kiai Faris, bân sadhâjâna para kiai, para asatid sè mandhâr moghâ èpalanjhâng omorra bi' Allah dalam kabâdâ'ân sehat wal afiat. Allah jaga ulama-ulama kita. Allah lindungi ulama-ulama kita. Karena mon sobung ulama, sobung habaib, sèra sè ngajhâk ka ommat untuk lebih kenal dâ' ka Allah Subhanahu. Mon pon ulama ècabut bi' Allah, mon pon habaib ècabut bi' Allah, maka napa? Maka sè terakhir nantè bâdâna arè kiamat. Alhamdulillah, para hadirin, hadirat, jomblowan, jomblowati. Kayak giging kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè mandhâr moghâ kaulâ sareng ajunan ollè rahmat bân ghi' karaddhu dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tarètan, pon ta' osa jhâng-lanjhâng karna jhâm samangkèn nunju'aghi pokol 11 korang saparapat. Kakè molè 15 mennit napa' ka bungkon tèdung engko'. Ghi' nantè 3 jhâm, ya Allah. Teganya dirimu. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tarètan, enga' ghellâ' ka dhâbu-dhâbuna Kè Ali Mudassir, beliau membawakan hikmah-hikmah, nasihat-nasihat daripada Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad tentang pentingnya mencari jodoh dan memilah-milih untuk mencari jodoh. Karena napa, tarètan? Karena kita hidup berkeluarga bukan 1 tahun, 2 tahun, akan tetapi napa? Forever. Anytime. Anytime, any place, you can. You can in my heart. Bahasa Inggris bisa, bahasa Arab bisa, Madhurâ bisa, Jhâbâ bisa. Pas kita èkala' manto. Rogi ta' rogi? Rogi. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena kita menikah, tarètan, bukan karena waktu. Tapi apa selamanya? Jadikan istrimu adalah makmum yang bisa engkau bawa sehingga menuju ke surga. Orèng binè' jhughân nyarè lakè, jhâ' pang-ghâmpang, sè pentèng lakè, Bib. Masalah lako ta' lako apa ca'na la, Bib, Allah sè ngator. Bhâghus jhubâ'na apa ca'na Allah pon, Bib. Pasra'aghi ka Pangèran Allah. Oke. Tapè, tarètan, mon sampèyan nyarè sopir sè ugal-ugalan, makmum bhâkalan apa panompang bhâkalan ngota. Nyarè sopir sè kapten olèng. Jhâlân man-nyaman, los-loros èpagoyang. Embiyan sè dhâddhi rèng binè' dhâddhi panompang napa èkoncangè. Nyaman ta' nyaman? Bân polè ukhti-ukhti fillah rèya. Ukhti-ukhti syar'i. Ukhti-ukhti fi sabilillah rè sènga'. Bârâmpa? Bârâmpa? Salang. Sènga' jhâ' pang-ghâmpang nyarè lakè sè ngoca', "Mau nggak kamu hidup denganku mulai dari nol?" Poinnya kita keluar. Jhâ' pang-ghâmpang ketipu mon bâdâ orèng lakè', "Maukah kamu hidup bersamaku mulai dari nol?" Kèng, poinnya kita keluar. Anapa? Yang memulai dari nol hanya Pertamina. Mobil dâteng, napa sè tanya? "Berapa, Pak?" "100.000." "Dari nol, ya." Jhâ' èdhâng-bâdhâng orèng sè ngoca' kassa' pas sampèyan, "Oh, dia mau memperjuangkan aku. Dia rela hidup tidak enak demi aku." Jhâ' pang-ghâmpang, Bing. Bing, jhâ' pang-ghâmpang. Eppa'na kakè sè ngobu kakè ghâr ta' tao. Sala la dâjâ èsambi rèng lakè' sè sossa. Ma' endâ' berarti orèng ngèdhing kopèng. Sè lakè' ngèdhing. Oleh karena ka'dinto, tarètan, pon ngajhi polè ghi. Kaulâ pas enga', karena mangkèn nèka suasana haul, haul Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Sohibul Maulid Simtud Duror. Kaulâ enga'. Bân bapa' teppa', sia, Habib kana, iyâ. Yo, maso' TV, enggak, ya? Hah? Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ langsung enga' ka Habib Ali Habsyi, tarètan. Anapa Habib Ali Habsyi? Habib Ali Habsyi ka'dinto ta' kèra dhâddhi karena tarètan ta' kèra dhâddhi enga' Habib Ali Habsyi, kecuali ini ada didikan dari ayah yang istimewa dan ibu yang istimewa. Abahnya beliau Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Siapakah beliau? Beliau adalah ad-da'i ilallah. Di kala itu, saudara, beliau termasuk salah satu murid daripada guru beliau, Al-Habib Abdullah bin Husain bin Thohir, sè kamma sampèyan rata-rata 80% masyarakat Nahdlatul Ulama membaca kitabnya, èngghi panèka kitab Sulamut Taufik. Nèka muridda beliau, Habib Ali, Habib Muhammad Al-Habsyi. Napa sennengnganna beliau? Odhi'na beliau ngajhâr, adakwah, ngallè kennengngan, ngallè kennengngan, ngajhâri orèng dakwah, ngajhâri orèng abhojhong, ngajhâri kassa', ngajhâri kassa'. Wah, hebat. Bibit unggul. Bibit unggul. Sè nomor dua, beliau memiliki ibu yang istimewa, namanya Hababah Alawiyah Al-Jufri. Catet. Dhâggi' hadiyana boneka, mellè. Mellè, ghulâ ta' nangghungnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Beliau memiliki ibu namanya Baba Alawiyah Al-Jufri. Siapakah beliau? Seorang wanita yang alim, allamah. Nèka tarètan ngajhâri ngajhi na'-kana' molaè dhâri kènè', da'iyah, pènter ngajhâk orèng ka jhâlânna Allah Subhanahu. Sè lakè' alim allamah ad-da'i ilallah Habib Muhammad Al-Habsyi, sè binè' Hababah Alawiyah Al-Jufri, berkumpul jadi satu, lahirlah Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Hab. Dhâddhi iyâ, Jo. Napa ca'èpon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Birru aba'akum tabirrukum abna'akum wa iffu ta'iffu nisa'akum." Berbaktilah kamu kepada orang tua. Karena apa? Kalau kamu berbakti kepada orang tua, maka anak-anak kamu akan berbakti kepada kamu. Wa iffu yang kita bahas sekarang, mon karo pon tobuk sampèyan ngèdingngaghi. Lah, samangkèn yang kita akan bahas, wa iffu ta'iffu nisa'akum. Orèng lakè' wajib ajâgâ kahormatna. Orèng lakè' wajib ajâgâ pèssèna. Orèng lakè' wajib napa? Ajâgâ golonganna otabâ kompolanna. Orèng lakè' wajib ajâgâ tentang sholat lima waktunya, maka orèng tersebut bhâkalan ollè orèng binè' sè padâ. Malem Minggu neng-sennengnga ngedrak. Ana' belar, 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 belar. Malem Minggu palèng senneng kopdar. Malem Minggu neng-sennengnga nom-ènoman, naudzubillah min dzalik, mon jamaah kanto kan masyaallah kabbhi, mandhâr ètarèma bi' Allah. Ta' senneng kassa', ta' ènggi? Majubâ', celleng, obun mèra konèng enga' jhâm sèbuwân. Enjâ', mon rèya laèn, larang, yâ. Hus! Kurang ajar. Kèyaè nèka la ghellâ'. Kèyaè nèka polè la dhâddhi kèyaè ghi' mèra. Nyaman. Habib ghun sè bisa, sè laèn ta' bisa. Sala bhentang kok, lè. Nas, Anas, dâremma yonjhâng polè engko', lè. Bâ' kèra duwâ engko'. Bân polè jâ' iyâ, maksod engko' mon rèya ghi' rapi, lebur, rabât. Arowa la sè dâ' iyâ, ro. Bellis engko' rè ghighir. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, lah. Panèka kan ghi' bhidhâ. Ghulâ kan sè ngoca' napa? Jhubâ', celleng, obun dâ' iyâ. Lah engko' kan ngoca' iyâ, iyâ. Roko' salencer saarè. Maksod engko' sè jiyâ. Mon kan enjâ', ghântheng, soghi, masyaallah. Èng binèna sèttong. Ngadhep dessa' bhâi engko' tako' sala. Allahumma shalli ala Muhammad. Aduh. Apa èrassana Bu Nyai kok kayak gini? Allahumma shalli ala Muhammad. Salang la malem, aduh, ya Allah. Hamba tahu, ya Allah, hamba ini orang yang jelek, ya Allah. Tapi apakah seumur hidup hamba akan seperti ini, ya Allah? Berikan kami jodoh, ya Allah. Seorang wanita, ya Allah, yang bercadar, ya Allah. Apal Quran, ya Allah. Bapa' andi' sabâ 5 hektar, ya Allah. Yang mana dia bisa membimbingku untuk selalu taat kepadamu. Hei! Apakah di rumah kamu tidak ada kaca? Sehingga kamu berdoa seperti itu dan kamu tanpa mengaca? Hello. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa iffu ta'iffu nisa'akum. Perbaiki diri dulu. Kalau ingin wanita yang solehah, gimana? Orèng lakè' rèya, napa kodhu dhâddhi soleh kaadâ', bhâjâng lèma bâkto, lastarè nèka hadir majlis, selalu berbuat taat, minimal, napa minimal? Meskipun abah tidak soleh dengan amalan kita, minimal songko' jhâ' buccal. Jhâ' ghâbây, jhâ' ghâbây. Pon, pon, pon. Èghâbây bi' sampèyan jhân sakè' ghighi. Pon jhâ' ghâbây. Minimal songko' jhâ' buccal, dinah jhâ' kaè koca' pajhi-pajhi la ta' apa-apa. Napa? Setidaknya kita meniru caranya orang soleh. Orang soleh itu pakai songko'. Paham? Lah, orèng binè' dâ' iyâ ghi. Mènta lakè sè soghi. Mènta lakè sè ghântheng. Sè soleh. Sè bisa membimbing. Iyâ. Abâ' maèn sodor. Tadi imajinasi saya terlalu liar. Aku benci imajinasiku. Ketika Ki Mudassir ngoca', "Napa sè èsarè mon orèng binè' asodoran?" Langsung imajinasi ghulâ nèka, "Ya Allah." Ya sala, yu, ya dâ' iyâ, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Setelah itu bagaimana, saudara? Dan di antaranya Habib Muhammad Al-Habsyi ini mengatakan, "Ya Allah," beliau selalu memperbanyak doa, "Ya Allah." Napa du'ana ketika setelah adzan, doanya para ulama napa? "Allahumma hfadz auladi wa la tadurruhum wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum." Ma' santa', Beb. Kan rèya kan live neng YouTube, ya. Dhâggi' mon terro taowa, dhâggi' ulangè. Catet. Gimana cara untuk mendapatkan anak yang soleh? Doakan. Ketika adzan, setelah dâ' remma du'ana adzan, apal? Allahummahdina fiman. Arowa du'a talqin apa du'a kunut? Kunut. Apal ya du'ana ba'da marèna adzan, dâ' remma? Allahumma rabba hadhihi da'watit tammah was sholatil ati sayyidina Muhammadin wasyarafa aliyatar rafi'ah wab'ashul innaka la tambahin, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli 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 wa liwalidayya." Pèttong kalè, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shighara." Tambahin polè, "Allahummahfadz auladi, ya Allah, lindungilah anak-anakku. Wa waffiqhum li ta'atika, dan kasih mereka taufik, kesenangan, sehingga mereka senang untuk berbuat taat kepadamu. Wa waffiqna li ta'atika warzuqni birrahum, dan kasihkan kepada aku," napa, tarètan? Kemuliaan apa? Bakti dari anak tersebut. Allahumma sholli ala Muhammad. Lahirlah Al-Habib Ali Al-Habsyi, tarètan, subhanallah. Mon ècarèta'aghi kabbhi manakib Habib Ali Habsyi, kaulâ ta' molè nèka lanjhâng. Terros, lahirlah Habib Ali Habsyi. Sebagai seorang ibu yang da'iyah, sebagai seorang ibu yang hebat, sebagai, mon can na'-kana' mangkèn, sebagai seorang ibu yang humble, sebagai seorang ibu yang sangat istimewa. Napa? Pernah Al-Habib Ali Habsyi yang kecil itu dikasih challenge sama ibunya. Tahu challenge? Èberri' tantangan bi' ibu. Èberri' tantangan. Napa tantanganna? "He Ali, mon bâ'na bisa atemmo bi' Nabi Muhammad, berarti bâ'na tang ana'." "Mon bâ'na bisa atemmo bi' Nabi Muhammad, bâ'na berarti tang ana'." Ya Allah. Pernah bu-ibu kanja atanya nga' nèka ka ana'na bâdâ? Terakhir sampèyan tanya ka ana'na napa? "Marè ngakan, Cong?" Arowa ana', yu, bânnè sapè. Mon ana' lapar, yâ ngakan di. Mon sapè ampo èarè'a. Ghulâ andi' kennangan neng kanja, tarètan, neng lapangan nèka, subhanallah. Kenangan yang tidak akan terlupakan. Napa, tarètan? Mon tatangghâna kanja onèng, pastè sè compo' kanja mastè onèng. Anapa? Ghulâ pernah nempa' jhârânna Faris. Billahi, kan. Pa' jhârân pertama ghi' lebur, ketak-ketuk, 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 ketak. Napa' kanja, karena jhârânna beliau nèka jina ka beliau. Pergi, lari, kan. Buru, tarètan, napa' neng kassa' ta' bisa biluk. Billahi labu ghulâ. Dhâddhi mon ngabâssaghi kanja enga' ghulâ kè' ghighi karena napa? Trauma. Allahumma sholli ala Muhammad. Ènga' nèka, tarètan, dâremma. Èberri' sehingga napa? Habib Ali Habsyi mulai mencari gimana caranya untuk bermimpi Rasulullah. Dicari, dibersihkan hatinya, mencari guru, mencari guru. Ghulâ mungkin sampèyan, yu, sampèyan terro ana' soleh, sampèyan terro andi' ana' sè abhâktè. Tapè napa sampèyan ta' ajâgâ? Oh, nèser, Bib, ana' ghulâ ghi' ta' andi' HP Android. Samangkèn kan jhâmanna napa, Bib? Belajar dari rumah. Ana' ghulâ ghi' ta' andi' Android, nèser. Èkennangèsè bân malem. Tapè akhèratta ana'na sampèyan ta' pernah ètanya'aghi. Dâ' remma. Oh? Pa'-bapa' atanya ka ana', "Ya Allah, engko' kodhu lako dengan keras. Saya harus banting tulang, saya harus peras keringat saya untuk membelikan anak napa HP." Ternyata yang diharap-harapkan HP untuk belajar, dak taunya anaknya adownload aplikasi TikTok. A'udzubillahi min dzalik. A'udzubillahi min dzalik. Sènga', Cong, jhâ' nyarèyan binè neng TikTok. Kenapa? Karena itu hanya sebatas dunia tipu-tipu. Paham? Kaulâ pernah, tarètan, èajhâk orèng abhâkalan, "Bib, sampèyan sè nemmonè ghi, Bib?" "Ghi pon." "Dâ' remma?" Atanya kaulâ ka sè lakè', "Eh, Cong, nemmo neng dimma binè rè, Bun?" "Anu, nemmo neng TikTok." Mon toro' kaulâ, orèng kanja la, orèng arowa mon abinèya napa? Orèng mon abinè nyarè binè sè soleha, nyarè binè sè ghenna, sarèna sapa teppa'na panten. Anapa? Karna sampèyan bhâkalan ngalaèrraghi ana' bânnè adownload ana'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dikasih tantangan seperti itu sama ibunya. Sehingga napa? Sampai beliau membersihkan hati, sampai beliau nèka membaguskan muamalahnya, sehingga beliau mencari guru, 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 sampai Al-Habib Ali yang kecil itu bisa bermimpi bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangga. Entar ka ebuna. "Umi, kaulâ, Umi, mangkèn malemma ampon mèmpè Kanjeng Nabi Muhammad." Apakah ibunya bahagia? Ibunya biasa saja. Apa li? Mèmpè. Aku mèmpè, ghu. Ko' kan ta' abâlâ mèmpè, atemmo langsung. Aduh, ya Allah. Amèmpè bhâi ghi' korang, ghi' korang, li, korang, korang. Engko' nyoro bâ'ân untuk atemmo bi' Kanjeng Nabi Muhammad, bânnè mèmpè. Ya Allah, abâ', tarètan, abâ'. Bân malem hadir majlis, bân hadir majlis kassa' bâdâ, majlis kassa' dâteng, majlis kassa' dâjâ dâteng, majlis lao' dâteng, bârâ' dâteng, tèmor dâteng, lao' dâteng, kassa' majlis. Di mana pun ada majlis, saya pasti hadir. Di mana pun ada majlis mahallul qiyam, saya pasti menangis. Di mana pun ada majlis sholawatan, saya selalu di depan. Di mana pun ada majlis, ternyata barokana majlis ta' napa' ka compo' kanna, lang-èlang neng bâru. Napa polè sè lebbi sara, tarètan? Ta' ollè barokana majlis karna neng dâlem majlis lèk-lèrè. Malem, Beb. Malem uga. Besok malam kita malming di mana, Beb? Sè Beb, ukhti-ukhti fi sabilillah. Ya udah, kita malam mingguan sambil nyari pahala, yuk. Di mana ada majelisnya Gus Faris Nurul Mustafa di Lombok, kita hadir, yuk. Nanti kamu jemput aku depan gang. Ganteng doang, mulutnya gang. Nanti jemput aku, dijemput di depan gang. Ganteng doang. Ngambut cewek depan gang. Allahumma sholli ala Muhammad. Ètompa', ya Allah. Sè lakè' bâdâ seppik-seppik anyèng, tarètan, napa ternyata atanya, "Sapa sè ceramah dhâggi'?" "Habib Yali-Yali." "Oh, Habib Yali-Yali ro engko' senneng." "Anapa, Ka'?" "Polana sè ghun ngoca' 'Bâthok, yâ!'" Kurang ajar. Udah sè laporan, Gus Faris laporan ka ghulâ, "Beb, ini, Beb, yang di majelis ini tanggal sekian-sekian nelponana, Beb." "Arapa jân, Kiai?" "Terro ngonjhâng Habib Bâthok." Kurang ajar! Pelecehan ini tidak boleh. Mau ditaruh di mana harga diri saya? Bâthok, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Udah lah, jân kayak gigi lah. Lah, lah, ya, gendina lah, ya. Napa' neng majelis taklim, ternyata bi' Lora Faris la èsekket. Arè èsekket binè apa? Dinna' binè'an, dinna' lakè'. Ta' tarèma terro toju' bi' bebeb. Assalamu alaikum. Sambil senggol-senggolan, "Lebur ya Habib ya, suara nyaman ya." Tarètan, onèng ghudhâ'na sètan. Onèng ten ghudhâ'na sètan? Terkadang setan itu ngajak kita kebaikan, tapè ollèna bânnè pahala, tapè dosa. Bhender jân sètan, "Iyâ, arowa ukhti fi sabilillah, ajhâk ka majelis." Endâ'. Iyâ, ajhâk ka majelis, tapè molè neng nginep neng tebbhuwân. Na'udzubillahi min. Matoro' odi' matè bhâkta molè, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Astaghfirullahal. Mon bâdâ neng majelis kanja, sè nyambi nga' ka'rowa mandhâr dhâddhi judhuna. Du'aaghin kaulâ mandhâr dhâddhi judhuna. Andi' ana' tello lusin. Sala tang du'a. Mon entar ka majelis, ana'na tello lusin sambi bi' pickup. Bungkona 3 hektar. Mandhâr mardhi nga' marmuji. 2 bulân sakalèyan arembi. Ta' latèn, bhâi. Arowa ta' ollè pahala, arowa ollè dhusa. Nanti di neraka nèka syuting, nèka pamaso', paviral lagghu' nèka, ghi. Dhâggi' rèng-orèng neng naraka, tarètan. Jhâ' ghellâ' arè syuting nyan paviral la lagghu'. Siap enjâ' èpaviral la. Matettengnga kadâ' ghulâ. Jhâ' ghellâ'. Paghi' tarètan neng akhèrat, orèng bhâkalan nyala'aghi sètan. Sètan èsala'aghi, "Ya Allah, abâ' amaksiat, ya Allah, ghârâ-ghârâ sètan sè ngajhâk." Tapè sètan ajâwâb santai, "Engko' kan ghun ngajhâk, ma' endâ'." Mara engko' tanya, bâdâ enjâ' orèng sè amaksiat ghârâ-ghârâ napa? Mon ta' maksiat bâ'na, Cong, èpatè'ana bi' engko'. Bâdâ. Bâ'na, Cong, mon nyarè binè, pas ta' heho-heho, èpotel lè'èr bi' engko' can sètan. Bâdâ. Bâdâ napa sobung? Pategghes, bâdâ napa sobung? Bâ'na mon ta' ngènom, Cong, marèn tel-pètel lè'èr. Woi. Tapè sètan ngajhâk dâ' remma, "Ayo ngènom. Nyaman, yâ. Bân kan la anu sombong. Bân kan la possa' jâ-dhâka. Ayo ngènom sategghu'ân. Marè dâ' iyâ happy. Ngefly. Marè ta' osa kalowaran, tako' ètemmo bi' orèng mon bân mabu' neng bungko la. Manyaman neng bungko la. Sakonè' ta' osa nya'-bânnya'." Èngghi, èngghi. Alos ngajhâk sètan. Arowa, ro. Arowa calon jodohmu. Padâ-padâ jama'ah Nurul Mustafa, bismillah, sikat, Bos. Mon ghun mènta'a ghâmpang, tekka' bân ana'na neng tanè maso' lèbât Faris, insyaallah jebbol. Yo, mbiyan ta' terro andi' kompoy Habib. Torè daftar ghulâ. Mon dhâk-bâdhâk nèka kèng èberri' ana' sampèyan, mon ghulâ èberri' ana' Habib. Ma' nondhu', yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi ta' èngghi? Dinga' nèka. Gimana? Karena cinta tidak datang secara natural, carilah jodohmu. Sebelum kamu mencari jodoh, gimana? Perbaiki diri. Karena jodohmu adalah cerminan daripada kehidupanmu. Wallahu a'lam bissawab. Sè sakonè' ka'dinto tarètan mandhâr bisa dhâddhi manfaat. Sè sakonè' nèng ka'dinto tarètan mandhâr barokah ghi' bisa napa' ka compo'. Mandhâr moghâ bisa dhâddhi nasehat untuk ca-kanca dhât-ngodâdhân. Mandhâr moghâ bisa dhâddhi napa, nasehat kaangghuy calon mattowa. Dhâddhi nasehat kaangghuy calon-calon bapa' bân ibu, calon-calon kaè bân nyaè. Kèdingngaghi ponapa ka compo'na. Mon sè lakè' ta' dâteng kabhâri, mon sè lakè' ta' dâteng carètaè, ma'lè onèng kabbhi, ma'lè barokah. Sè sakonè' ka'dinto nyo'on sapora mènangka bâdâ pamator sè korang saè. Pamator sè terlalu kasar kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marè nèka kaulâ langsung apamit, tarètan, karena ghi' jhâu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ta' osa salaman. Protokol kesehatan.